Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aññí Ajmir. Foila cúrut aijja Arab Vision hóboror surkí. Rengunot oin dóri duan ókkolor nuksan. Zórot borók fori ancto zon mara giyé, 10,000or uore gór báingge. Bidecór hóboror surkí. Siriyar héçahottú roket foijjé Turkir bodhar Kilis tounot. Siriyat 250 zon lóti fous dá façaibó Obamaye. Kuwaitot soledde Yomonor cántir hotá dahá zar bec hom. Hóboror kúlasa. Gelda hailla házinna Rengunot Tempiu rastat oin dóri gór adde duan ókkol furi zai bicí malor luksan óiye. Rasta híbat asé dé hótel ekkánottú házinna 6 baze 15 minitot oin dóri uiththé buli oin mare dé dhaáiyor torfóttu hoiyé. Ar oin dóijje dé híin atikká dóijje ziyánot honíkkar át nái buliyó hoiyé. Nifaibar agottú oin dhoóñr ói dháke asé dé gór ókkolot farai bicí gór ókkol luksan óiye. Lékin honó zanor uore luksan noó. E bosór goromor thaimot Bormát oin dóra bari giyé goi, ziyánolla oinoré héfazot saáte estemal goríbolla oin mare dé dhaáiyor torfóttu hoiyé. Bormát fañssán esteitot zór boiyar bicí óiye dé héçe zóror fúañti borók fori ancto zon manúic mara giyé, 1100 lóti maincór gór luksan ói bicí malsamanor nuksan óiye buli basoiya dhaáiyor torfóttu hoiyé. Basoiya dhaáiyor dhairektor Dho Piu Piur boyan motafeke Zegaing, Mandele, Ceng, Mogguy adde Cang esteitot zóror fúañti borók fori 1100 lóti góror sal báñgi ancto zon manúic mara giyé, zeçé 17 zonor uore zohóm faiyé buli hoiyé. Fañssán esteitot gelde 22 tarík lóti zuror sáte zór boiyar óiye, aró muúntuyo óibar emkan asé buli abahawar antas goróiya ókkole hoór. Borók ókkol foredde híinor fúañti bekteriya adde kemikel ókkol asé, ziín zandar ókkolólla nuksan asé buli sáñitdar ókkole hoór. Bidecór hóbor. Turkir bodharot Siriyar héçahottú roket hámela gorónor zoriya rifuji ókkol adde elakar manúic ókkol mara zai, aró hodún manúic zohóm faiyé. Siriyar bodharor dháke asé dé Turkir Kilis tounot sairgúa roket hámela óiye, zibát ekzon manúic mara zai, aró 26 zonor uore zohóm faiyé. Híyar baade yó mosóit ekkánot aró duwá roket hámela goijjé, zibáto ekzon manúic mara zai, 10 zon lóti zohóm faiyé. Ze mosóittán hókumotor ofisóttu 100 mitar dure hámela goijjé dé thaim híbat ofisór bútore Deputy Prime Ministeror hotá soler. Siriyar héçahottú bodharor hañsat asé dé zaga ókkol beci issá ISor kobzat mazé. Hoek háfta dóri Kilis tounoré roket hámelar target banai raikké, ze tounot Siriyar 1,10,000 lóti rifuji ókkol sáhara loiyé. ISor fait goróiya ókkole motorsaikel loi bodharor hañsat ai roket hámela gorór buli Turkir oficiyali hoiyé. ISor hélaf larái gorédde elakar hátiyar dóroiya ókkolóre modot dibolla aró 250 zon lóti militeri de façaibó buli Obamaye hoiyé. Siriyar uttore Sunni Arob ókkol loi adde Kurdic larái goróiya ókkol loi juwain óibolla modot de façar, zeçé yar age yó 300 lóti militeri asé buli hoiyé. Yá de façar dé héçe bútore Special Operation Force, medical adde fous larasara goróiyar specialist ókkol asé buli hoiyé. US adde Raciya mazóttu tíyai ettefak goijjíl dé híbaré báñgi Baccaror fous ókkole larái gorédde híanolla Obamaye sintat buli gelda haillar intarviu mazé hoiyé. Yomonor hókumot adde Huti átiyar doijjé dé dhaáiyor mazé cántir ettefak solodde híba nakamiyab ói duní torfór nomainda accíl dé UN e ham tíya garái félaiyé. Yomonor cántir babote hotá soledde híbar 4 dinor hotá soler Kuwaitot, lékin hókumot adde Hutir mazé larái bon goríbar egrimentot foóñsi nofarér. Duní torfór nomainda ókkole gelda hailla negosiyecónor hotá cúru gorí baade hotá híin honó hazor hotá noó buli UN or nomainda Cék Ahámmode riporthar ókkolóre hoiyé. Hotá soladde híbat duní dhaáiyor mazé bicí bec kom asé, ziyánolla muúmikká foóñsi nofarér buliyó hoiyé. Huti dhaáiyor torfóttu nomainda aiccé dé hítara hotát wafes aibó né náki niyoli zaibogói híanor babote tarár lidar loi hotá hoór buli nomainda ekzone hoiyé. Arab Vision sóiya ókkol beggúlunore assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.